Romans chapter 1. Wii Paulaq, Jesus Christ-am kevgaani, kelgumalua apostelaarusqellua, allakaumalua Agayutem gospel-aaranun, ciunguluku akqutkellra prophet-aamikun tanqilriani igani, gospel-aami qetunrani pitekluku, David-aam kinguvra kemegkun. Telkarcimaluni Agayutmun qetunrauluni. Anernerkun-llu tanqilriakun piningqerrluni unguillermikun tuqumalrianek, tauna Jesus Christ-aq atanerput. Ellikun naklekutmek akurtullruukut apostelaaruyaramek-llu ukverucimun caucesqelluki cuussaarunrilnguut tamalkuita, ellin atra pitekluku. Elpeci-llu kelgumalriani tapeqluci Jesus Christ-amun pikesqeluci. Tamalkuitnun Agayutem kenkekngainun Romami kelgumalrianun ellualriarusqelluki. Naklekun piuli uitanqegcin-llu Agayutmek atamtenek, atanermek-llu Jesus Christ-amek. Ciumek quyavikaqa Agayun Jesus Christ-akun elpeci pitekluci, ukverci niitnaungan ellami tamiini. Agayun tangvagtekngamku anernemkun kevgiuqengama qetunraan gospel-aaranek qacuiqsaunii aperluci kaigalartua picautemkun. Agayutem pisqutkekaku ullaucunarivkaasqellua elpecennun. Tangerrsukapigcamci cikirnaluci cikiutmek anernellarmek piniutkarpecenek, tuaten atunem qarutaarutnaluta ukvemtegun elpeci wiinga-llu. Nallunritesqumaamci ilamni pulengtaq ullaucuumilallemnek elpecennun. Taugaam man'a ngelkarrluku pivkaumaksaitua. Akunlevcenek atsanek unangyuumiryaaqlua tuaten allanek cuussaarunrilngurnek unangellrucimtun. Wiinga caliaqnarqanka Greek-aat nallumalriit-llu, elisngalriit elisnganrilnguut-llu. Taumek elpeci-llu Romarmiuni qalarucuumiramci gospel-aamek. Kasngukenritaqa Christ-am gospel-aara Agayutem piniutekngaku anirtuumallerkaatnun tamarmeng ukvelriit, cuussaanun ciumek Greek-aanun-llu. Maaggun Agayutem elluarucia nasvaumauq ukverkun ukvermun igausngaciatun. Kina imna ukverkun ellualriarukuni unguvaciquq. Agayutem equkutii nasvaumauq qilagmek elluanrilngurnun qaqiciilrianun-llu. Piciulriim umgusngastainun assiilucimegteggun. Agayutmek nalluarkaunricaaqut, elliin nasvicateng. Ell-am piurteqarraallranek elliin ayuqucia tangrrumanrilnguq, pinia-llu nangyuilnguq. Agayutngucia-llu ukuk nallunairumauq piliarikun. Taumek qanernairutkaitut. Nallunrilngermegteggu Agayun qigcikenrilatgu, quyavikevkenaku-llu. Taugaam piciuvkenateng umyuigamegteggun. Umyugaat-llu usviilnguq tan'gerimaluni. Usvingqersukngermeng usviirutut. Agayutem-llu tuquyuilnguum ucurnarqucia cimillruat yuguanek, yuk tuquarkaulria ayuqeliluku, yaqulget-llu ungungssiit-llu ciissit-llu. Taumek agayutem pegtai ircaqurrita agyumakillratgun caarrlugmun. Temteng qigcikevkenaki cimiatgu piciulria agayutem ayuqucia iqluurutmek ciktaarvikluki kevgiurluki-llu piurcimalriit. Piurcestiit pivkenaku nanraumaarkaq akwanun. Aamin. Man'a pitekluku agayutem tuateqquagai aglumakillratnun ikiulrianun. Arnaita tuaten kemegteng tunluku atuqaunrilngurmun. Tuaten-llu angutait. Arnanek atunrirluteng ilameggnun aglumataarulluuteng angutngullgutmeggnek akusrarutekiaqluteng. Anucimirqecetaarun-llu ellaitnun tulluni assiilngurmek atullrat pitekluku. Agayun-llu umyuamegteggun caukenrilatgu. Elliin pegtai umyugaat assiitellria atuusqelluku caliaqesqelluki ayuquciukaunrilnguut. Imiumaluteng elluanricaramek assiilngurmek-llu piksugiyaramek-llu umyuarrliquciyaramek-llu muirumaluteng-llu ciknayaramek tuquciyaramek-llu inglukucaramek iqluyaramek piciliriyaramek-llu uputaaryugluteng inglulitulit ellmeggnek pivakluteng ucuryaggluteng assiilngurnek ayagnerciaqluteng. Niisngavkenaki-llu angayuqateng. Umyugaunateng piciuvkenateng-llu takumcutaunateng aaryuyuunateng-llu. Nallunricaaqekiit agayutem picirkiutii. Tamakunek atulriit tuqumek iqungqerrarkauciat. Taugaam aturyugait nallmegteggun-llu pivkenaki. Ilateng-llu canrilkelarait atungraitki. Romans chapter 2. Taumek kituungerpet camek avalitkaituten. Yugmek cuqcikuvet pinarqelriaruten. Yugmek cuqcikuvet elpenek-llu cuqciciquten. Tua-i elpet cuqcestiini caliarpegun cangallrunrilavet. Nallunritarput agayutem qanercetaarutii tutelaucia tamakut aturtaitnun. Usuuq, tamakut aturtait cuqeskuvki amta-llu elpet aturaqluki. Umyuartequtenqaa avitnayukluku agayutem anucimirqecetaarutii. Wall'u-qaa cakaaran agayutem takumcukutii angelria qenqerngailucia nerinisngailliqenrilucia-llu. Nallutenqaa agayutem assiucimikun elpet umyualinqigtesqumacirpenek. Taugaam asvailucirpegun umyuarniunritlirpegun-llu nangyuutkarpenek quyurciuten. Ernermi agayutem equqertiin alaillerkaani ellualriim qanercetaarutiini. Tua-i elliin nunulirciqngaku yuk tamalkuan caliarakun. Tamakut caliamegteggun ellualriatgun asvailnguut. Ucurnamek neryuniulriit qigcignamek-llu piyunriyuilngurnek-llu. Elliin cikirciqai unguvamek nangyuilngurmek. Taugaam navguiyulriit piciulriim-llu niisnganritestain elluanrilnguum niisngastain qukun nanikuanaq-llu aturciqaat. Tamarmeng assiilngurnek calilriit nangteqnamek nanikuamek-llu ciunerkangqertut. Cuussaat ciumek cuussaarunrilnguut-llu. Taugaam assilrianek calilriit ucurnamek qigcignamek-llu ciunerkangqertut, cuussaat ciumek cuussaarunrilnguut-llu. Agayun yuum taungucianek catkiyuilami. Tamarmeng alerquutaunateng assiilngilriit alerquutaunateng piyunrirarkaugut. Tamarmeng-llu assiilngilriit alerquutem qulliliumakai qanercetaarumaarkaugut alerquutetgun. Waniwa alerquutet niitellratgun kina ellualriarunrilan Agayutem ciuqerrani. Taugaam alerquutem aturtai ellualriaruciqut. Tuaten cuussaarunrilnguut alerquutailnguut nutem alerquuteklamegteki. Ellmeggnek alerquuteteng atularait. Alerquutet igausngalriit nallungermegteki. Nasvagluki ircaqumeggni igausngalriit alerquutet. Umyuaqegtaarata-llu nallunailarai. Umyugaita-llu ayuqenrilnguut aipaagni pinaqniciqait, wall'u pinarqenritniciqait. Ernermi taumi Gospel-aam qanellratun Agayutem cuqcillerkaani Kraist Jesus-aakun, yuut aassaqekngaitnek. Taugaam cuussaarunikuvvet alerquutet-llu cacetuqutekluki pivakluki-llu Agayutmun caumacin. Pisqutii-llu nalluvkenaku. Assilria-llu pisqutekluku ayuqucirtuumiivet alerquutetgun. Nalirrukevkenaku-llu ciuliqagtengucin cikmiumalrianun, tanqiuluten-llu tan'germi uitalrianun. Ayuqucirturyugngaluki usviilnguut, mikelngurnun-llu elitnauristenguluten. Alerquutet imaqngatkek elisnganeq piciuneq-llu. Taumek elpet allat ayuqucirtuquvki, elpenek-qaa ayuqucirturngaituten? Teglegyaraq inerquutekek'kuvgu teglelartuten-qaa? Qanlalriami akusrarutekiyunaitniluku akusrarutekilartuten-qaa? Agayutnguat pelleqlaryaaqaten, taugaam-qaa agayuignek teglelartuten? Pivakilriami alerquutnek qigcikenritan-qaa Agayun alerquutain narurtellratgun? Igausngaciatun cuussaarunrilnguut Agayutem atra caunrilkelaaraat elpeciuggun. Nuugiryaraq atuuyaaquq alerquutet atuquvki. Taugaam alerquutet narureskuvki nuugiumacirci atuunrirciquq. Taumek nuugiumanrilnguum alerquutet elluarluki atuquniki, nuugiumanritellria-qaa nuugiumalriatun pitangaituq. Taumek tamakut kemegkun nuugiumanrilnguut alerquutet taugken aturluki, cuqciqaiteci igausngalriit alerquutet avaliqestaitni nuugiumaluci-llu. Narureskuvciki alerquutet. Cuussaarupianrituq kemegkun pilria. Nuugiryarapiuvkenani-llu qaikun kemegkun-llu pilria. Taugaam ilumikun pilria cuussaaruuq. Nuugiumapiarluni-llu ircaqumikun ernellarkun, alailngurkun pivkenani. Yugnek nanraumanrituq taugaam Agayutmek. Romans chapter 3. Cakun tua-llu cuussaat elluinruat. Nuugiryaraq-llu catngua. Tua-i amllelriamek tamaitgun. Ciuqliuluku Agayutem cuussaat nasvitai nallunarqelrianek. Qaillun-mi ilait ukvenrilkuneng ukvenriluciataqaa Agayutem piciucia asguranariciqaa. Watqapik? Agayun piciuli yuut tamarmeng piciunrilengraata igausngaciatun. Qanllerpegun ellualriarusqelluten cirlakisqelluten-llu cuqcimallerpegun. Taugaam elluanrilucimta nasvakaku elluarucia Agayutem qaillun qanerciqesta. Elluanrilkelluku-qaa Agayun equkutmek caicillranek wangkutnun? Yuut qanlauciicetun qanertua. Watqapik? Qaillun-mi Agayutem nunam yui cuqcugngaciqaki. Taugaam piciunrillemkun Agayutem piciucia pikaniqan ciin cali cuqcimasia assiilngurtulriatun. Ciin-llu assiilnguq atunriceta assilriamek iqungqernayukluku ilaita yuut picilirualauciicetun qanerniluta. Elluatun qanercetaarumaarkaugut. Tua-llu-qaa cuussaarulriani-qaa elluanruukut? Qang'a watqapik. Ak'a qanellruunga yuut tamalkuita cuussaarungraata cuussaarunrilengraata-llu assiilnguum teguaqai. Igausngaciatun ellualriartaituq atauciungraan, taringumalriartaituq, yualriartaunani-llu Agayutmek. Tamarmeng avtut, tamarmirrluteng-llu iqlutmurtut. Assilriamek atulriartaituq ataucirraungermi. Igyarait ikingqaut qungutun alungutet teng iqluyaramun atularait. Errluit imangqertut ciissirpiit tuqunaitnek. Qanrit imangqertut aniqlaatnek pagglungqerrsaaramek-llu. Itgait cukalartut tuqucinaluteng picurlak nangteqsaraq-llu tumyaraatnetuq. Uitanqegcitem-llu tumyaraa nalluat. Qigciksunritaat Agayun iimeng ciuqratni. Watua nallunrirarput alerquutem qanellra qulliliumakainun pimacia. Tamalkuita yuut nepairesqelluki, nuna-llu tamalkuan Agayutem ciuqraani pinarqelriarusqelluku. Taumek yuk ellualriarurrngaituq elliin ciuqraani alerquutet atullratgun. Tua-i assiilnguq alerquutet nallunairatgu. Taugaam maa-i Agayutem elluarucia nallunairumauq alerquutetgun pivkenani. Nallunairutkengraatgu alerquutet prophet-taat-llu. Tua-i Agayutem elluarucia ukveqellrakun Jesus Christ-am ukverumalriani tamalkuitni cangallrulriartailan. Tua-i tamarmeng assiilngillruata Agayutmi-llu ucurnarillerkarteng nuryagulluku. Ellait elluariumaut naklekutiikun cikiutkun Jesus Christ-am akiliutellrakun. Tauna Agayutem tunaa ukveqellrakun auga cimiutekesqelluku. Maaggun Agayutem elluarucia nasvaumauq. Takumcutaucimitun assiilnguut ak'allaat pellugcecamiki. Nallunairluku elluarucini mat'um nalliini, cali-llu Jesus-aam ukveqellrakun yuum ellualriarurucia. Nauwa-ll' yugngalucirput. Pikaunrituq, ca pitekluku. calaatqaa pitekluki. Qang'a, ukveq pitekluku. Taumek elkartarput yuum ellualriarurucia ukverkun. Alerquutet atullratgun pivkenani. Wall'u-qaa cuussaat kiimeng agayun agayutkaat? Cuussaarunrilnguut-llu-qaa agayutkaat? Aang, cuussaarunrilnguut-llu agayutkaat. Agayun atauciungan elliin-llu ellualriarurciqai nuugiumalriit ukveratgun. Nuugiumanrilnguut-llu tuaten ukverat pitekluku. Taumek-qaa alerquutet piyunrircetaaput maaggun ukverkun? Qang'a, taugaam elkartaput alerquutet. Romans chapter 4. Qaillun tua-ll' qanerciqesta Abraham-aamek ciuliamtenek kemegtaq aturluku? Tua-i Abraham-aaq caliamikun ellualriarurtellrukuni. Nanrararkangqerrsartuq. Taugaam agayutem ciuqerrani pivkenani. Qaillun-mi qaneryaraq qanerta? Abraham-aam ukveq-qaa agayun? Tamana-llu pitekluku elliinun ellualriaruuq. Waniwa calilria akingelartuq cikiutekevkenaki, taugaam nunuliutekluki. Taugaam kina caliarilngermi? Ukveqkuniu-llu agayutailnguut ellualriarurcestiit. Ukvemikun ellualriarurtuq. Tuaten-llu David-aam atawaqernia yuk agayutem ellualriarurcetellra caliarikun pivkenaku. Atawaqertut picurlautmeggnek aug'aricimalriit assiilnguit-llu patumaluteng. Atawaqertuq yuk: Assiilngua atanrem elliinun tucetenrilkii. Nuugiumalriit-qaa nallaitgun mat'um atawaqaasqutem tusvikai, wall'u nuugiumanrilnguut-llu. Ellualriarunrilararput Abraham-aaq ukvera pitekluku. Qaillun-mi ellualriarurcimaa? Nuugiumavailegmi-qaa wall'u nuugiumariluni? Nuugiumarillermini pivkenani, taugaam nuugiumavailegmi. Nuugiumayaraq akurturaa elluarucimi nallunailkutii takarnarqutekluku-llu ukvemikun pikellni nuugiumavailegmi. Ellii ciuliarusqelluku tamalkuitnun ukvelrianun nuugiumanrilngermeng ellualriarurtellrianun. Cali-llu nuugiumalrianun tuaten ciuliarurrluni. Nuugiumallrat nalliikun pitekevkenaku, taugaam cali maliggluku cikiutii ukverem ciuliamta Abraham-aam pikellra nuugiumavailegmi. Akqun Abraham-aamun kinguvrinun-llu akqumalria, nuna tamalkuan kinguanertaqesqelluku. Alerquutetgun taillrunritukut taugaam ukverem elluaruciakun. Tua-i alerquutet ciumurutestait paitangqerrarkaukata? Ukveq caunrituq, akqun-llu catnguvkenani. Waniwa alerquutet iqungqertut eq'ukutmek, taugaam alerquutestailngurmi assiilngurtaituq. Taumek ukvermun tusngauq. Akqutii nakelkuutekun piusqelluku kinguvrinun-llu tamalkuitnun nallunaitesqelluku. Alerquutet ciumurutestait nallaitgun pivkenaki, taugaam imkut-llu Abraham-aatun ukvelriit. Tamamta ciuliaqngamteggu igausngaciatun. Atanruvillgutkelrianun amllernun ciuliarurcetamken ciuqerrani Agayutem ukveqengaan tuqumalriit maktestiita piurcimanrilnguut-llu piurcestiita. Ukvemikun neryuniurtuq neryuniurnailengraan. Atanruvillgutkelrianun amllernun ciuliarurtarkauciminek qanrucimallrucimitun. Tuaten piugarkaugut kinguveten. Ukvemikun piniarutenrituq tem'ni umyuaqengermiu. Unguvallerkailnguq yuinarnek tallimanek allrakungami Sarah-llu qingayuilnguq umyuaqengermiu. Ukvenrilucim nalirrugcetenritaa Agayutem aqutiinek. Taugaam ukvemikun asvairiuq Agayun ucurnarivkarluku. Nalirrukevkenaku Agayutem piugngacia akqutminek. Tamana pitekluku elluarucia elliinun elkarcimauq ukverakun. Taugaam man'a qaneryaraq. Elliinun elkarcimauq. Ellii kiingan pitekevkenaku igausngauq. Taugaam wangkuta-llu pitekluta. Wangkutnun-llu elkarcimauq ukvekek'umteggu atanrem Jesus-aam unguircestii tuqumek. Tauna tuqucimalria assiilnguput pitekluki. Maktecimaluni-llu elluarillerkarput pitekluku. Romans chapter 5. Taumek ukverkun ellualriarurcamta uitanqegcitengqertukut Agayutmi atanemteggun Jesus Christ-akun. Elliikun unakarput ukvemteggun takumcukutii atuqengarput. Angniutekluku-llu neryuniurutvut Agayutem ucurnarqucia. Cali-llu nangtequteput quyatekaput. Nalluvkenaku ilalciullemteggun asvairillerkarput. Asvailuciq-llu naugilartuq ayuquciqegtaarmek, ayuquciqegtaar-llu neryuniurutmek. Neryuniurutem-llu qacuallagtesngaitaakut Agayutem kenkii kuvumiin ircaqumtenun anernerkun tanqilriakun cikiutiikun wangkutnun. Cirlaullemta nalliini Christ-am tuqutekellrui assiilngiumalriit. Nauwa yuk tuqungaituq ellualria pitekluku. Assilria yuk tuqutekaqsaarngataa. Taugaam Agayutem kenkutni wangkutnun nasvagaa assiilngiumallemteni tuqutekevkarluta Christ-amun. Taumek augakun ellualriarurcamta nutaan anirtuumaciqukut elliikun Agayutem equqertiinek. Waniwa inglukestekngermikut qetunrami tuqullrakun kenegyagucakut. Nutaan kenegyagucimaariluta unguviikun anirtuumaarkaugukut. Kiingan pivkenaku taugaam nunaniryugtukut Agayutmi atanemteggun Jesus Christ-akun elliikun kenegyagutmek akurtullruamta. Waniwa yugkun ataucikun assiilnguq tekitellruciatun nunamun, tuqu-llu assiilngurkun. Tuaten-llu tuqu sagcimauq yugnun tamaitnun tamarmeng assiilngillruata. Assiilnguq nunami uitallruuq alerquutet taicimavailgata. Taugaam alerquutetailngurmi assiilnguq pimanrituq. Ilangcivkenaku tuquyugnun atanrullruuq Adam maamek ayagluni Moses-aaq engelkarrluku. Adam maam assiilnguanek atunrilengraata ayuqngaku tekitarkam. Taugaam cikiun akiilnguq assiilnguum piatun ayuqenrituq. Waniwa yuum ataucim narurcillrakun amlleret tuqullrukata amllenruuq Agayutem takumcukutii. Cikiutii-llu naklekuutekun yugkun ataucikun Jesus Christ-akun pinruluni amllernun atuuguq. Cikiun-llu akiilnguq ayuqenrituq yuum taum ataucim assiilnguan iquatun. Assiilnguq atauciq cuqcimallermikun pinarqutengqertuq. Taugaam assiilnguut amllengermeng cikiutekun akiilngurkun elluarucimek iqungqertut. Waniwa yuum ataucim assiilngillrakun tuqu elliinun atanrukan pinruluteng naklekutmek angelriamek elluarucimek-llu cikiutiinek akiilngurmek akurturilriit. Unguvami atanruciqut yugkun ataucikun Jesus Christ-akun. Taumek ataucim yuum assiilnguan yuut tamalkuita pinarqelriarurcetellruciatun, tuaten-llu yuum ataucim elluarucian yuut tamalkuita pinarqenrilnguuvkarai unguvaarkaurtelluki-llu. Waniwa yuum ataucim niisnganritellrakun amlleret assiilngilriarurcata, tuaten-llu cali yuum ataucim niisngallrakun amlleret ellualriarurciqut. Alerquut taillruut, assiilnguq misturisqelluku. Taugaam nani assiilnguq misturingraan naklekun sagtuq pinruluni mistunruluni-llu. Tuaten assiilnguq atanrullruciatun tuqukun, tuaten-llu naklekun atanrusqelluku elluarucikun unguvamun nangyuilngurmun Jesus Christ-akun atanemtgun. Romans chapter 6. Qaillun tuall' qanerciqesta? Assiilngurkun-qaa ciumurciqukut naklekun piyusqelluku? Watqapik! Qaillun-mi wangkuta assiilngurmun tuqullrulriani assiilnguq cali uitavikeciqesta? Nalluciqaa tamamta Christ-amun Jesus-aamun ilausngaluta angluumalriani? Elliin tuqullranun ilausngaluta anglullrucimtenek. Tua-i angluryarakun tungmagcimaukut ilakluku tuqullranun, waniwa Christ-atun tuqumalrianek maktaulllertun, Adam ucurnarquciakun. Tuaten wangkuta-llu piyuanaurtukut nutaramek yuucingqerrluta. Waniwa elliinun ilausngakumta tuqullrakun ayuqluku, tua-i tuaten-llu cali ilausngaciqukut makyuciakun ayuqluku. Nallunrilamteku yuucirput ak'allaq ilakluku Kalistamun ussukcausngallruuq, tema assiilnguum pia piyunriisqelluku, assiilngurmun pistngunriisqelluta. Waniwa tuqumalria assiilnguum cakenriraa. Taugaam Christ-aq tuqullgutkekumteggu tuaten-llu unguvallgutkarkauluku ukvertukut. Nallunritukut Christ-aq tuqumalrianek maktaulleq tuqunqigngailucia, tuqu elliinun atanrunrirtuq. Waniwa tuqullermikun assiilngurmun tuqullruuq ataucirqumek. Taugaam unguviimi Agayutmun unguvauq. Tuaten-llu elpeci umyuarteqkici assiilnguum tungiinun tuqumaluci taugaam Agayutmun unguvaluci Kraist Jesus-aami atanemteni. Taumek assiilnguq atanruvkanriciu temevceni tuquarkaulriami aglumaacit niisngaksaunaki. Cali avateci assiilngurmun pivkanriciki elluanrilngurnun saskukevkarluki. Taugaam Agayutmun tunluci tuqumalrianek unguilriacetun. Avateci-llu Agayutmun tuniciki ellualriamun saskukevkarluki. Waniwa assiilnguq elpecetnun atanruarkaunrituq. Alerquutet qulliliumanrilaci, taugaam naklekuutem qulliliumici. Tua-llu-qaa? Assiilngirciqukut-qaa alerquutet qulliliumanrilatkut taugaam naklekuutem? Watqapik! Nalluarciqaa kitumun tunkuvci elpecetnek teguarurucirci niisngallerpeciugun? Aipaagnun assiilngurmun tuqumek iqulegmun wall'u niisngallerpeciugun elluarucimek iqulegmun. Taugaam quyanarquq Agayun elpeci assiilngurmun teguarullrulriani maa-i niisngalriarurcavci ircaqurpeciugun elitnaurutmun elpecetnun taicimalriamun. Assiilngurmek-llu angicimaluci elluaryaramun pistengurcavci. Yuum piciryaraatun qalartua tua-i pinialuciatun kemegpeci. Ciungani avateci tunellrucirpecetun menuurnarqellriamun assiirusngiinarluci. Tuaten maa-i avateci tuniciki elluaryaramun kenciknarillerkarpecetnun. Assiilngurmun teguarullerpecetni elluaryaram ataniumanritaaci. Tua-i-llu tamakut maa-i kasnguksaguskengaaci imumi ayuquciqellerpecetni camek unangvikellruceciki. Tuqumek taugaam iqungqertut. Taugaam maa-i assiilnguum teguaqenriaci Agayutmun-llu pistengurcavci elluaryaramek unanguci iqungqerrarkauluni unguvamek nangyuilngurmek. Waniwa assiilnguq akiliutengqertuq tuqumek. Agayutem taugaam cikiutii wangkutnun unguvauguq nangyuilnguq Jesus Christ-akun atanemtgun. Romans chapter 7. Nalluarciqaa anelgutmaa alerquutet elisngastait qalarutanka? Qaillun alerquutem ataniumacia yuk unguvallran taktaciatun? Nauwa arnaq uingqellria uiminun qillengqauq alerquutetgun unguvallran taktaciatun. Taugaam uinga yuunriqan alerquutem pegtaa uinga pitekluku. Taumek uinga unguvaluku allamek kassuuskan aterpagciiqaat akusrarutekevkartemek. Taugaam uinga yuunriqan angicimauq tuaken alerquutmek, allamek-llu kassuutengermi akusrarutekevkanrituq. Tuaten-llu anelgutmaa alerquutet tungiitnun tuqullruuci Christ-am temiikun allamun kassuutesqeluci taumun tuqumek maktecimallermun atsanek naugesqelluta Agayutem pikainek. Kemegmi uitallemteni assiilnguum aglumayullra picirkiutni aturluku caliangqellruuq tem'emteni naugesqelluta atsanek tuqumun. Taugaam maa-i alerquutnek angicimaukut tuquluta teguaqestemtenun kevgiuresqelluta nutaramek yuucingqerrluta. Ak'a allat igat aturluki pivkenata. Camek tua-llu qanerciqesta? Alerquutet-qaa assiilnguugut? Agayutem pivkanrilliu. Watqapik, taugaam alerquutetailkan cam assiilnguucia nalluyarqa? Ayaryaraq nalluyaraqa qanrutenrilkatnga alerquutet ayaryaqunak. Taugaam assiilnguq alerquutetgun pillerkangqerrluni ayarivkaraanga ayuqenrilngurnek. Alerquut taunani assiilnguq tuqumauq. Ciungani alerquut taunii unguvallruunga. Taugaam alerquutet piurcata assiilnguq unguirtuq, wiinga-llu tuqullruunga. Alerquun-llu elkarcimalleq unguvamun wangni tuqumek iqungqertuq. Tua-i assiilnguq pillerkangqerrluni alerquutekun iqluanga, tamaaggun-llu tuqulua. Taumek alerquutet tanqilriaruut picirkiutet-llu tanqilriaruluteng elluarluteng assirluteng-llu. Taumek-qaa assilria taitellruuq tuqumek wangnun? Watqapik. Taugaam assiilnguq tuqumek caliuq wangnun assilriakun alerquutekun. Assiilnguum assiilnguucia alaitesqelluku, alerquutekun-llu arcarisqelluku. Nallunritarput alerquutet anernellauciat wiinga taugaam kemegtaugua assiilngurmun tunumalua. Taringumanritanka calianka piullrenka caliaqenrilamki taugken uumiklemnek caliyuglua. Waniwa calikuma cucukenrilkemnek nallunritaqa alerquutet assiuciat. Taumek wangnek atunritanka taugaam assiilnguum wangnelnguum caliaqai. Tuaten nallunritaqa wangni kememni assilriartailucia assilria cucuksaaqaqa taugaam aturciigataqa. Atunrilamku assilria piulqa taugken assiitellria cucukenrilkeka aturluku. Waniwa cucukenrilkeka atuqumku wangnek pinritaqa taugaam assiilnguum wangnelnguum caliaqaa. Tua-i naspecimariaqa man'a elluaq atungnaqaqamku assiilnguum nayularaanga. Waniwa qamaggun ircaqumkun Agayutem alerquutii angniutekaqa taugaam tangertua tem'emni allamek, alerquutmek inglukilriamek, umyuama alerquutainun, teguarulua-llu assiilnguum alerquutainun tem'emni uitalrianun. Nakleng wiinga. Kia aviuciiqanga waken tuqum temiinek? Quyavikaa-qaa Agayun Jesus Christ atanemtgun? Taumek wii wangnek kevgiurqa Agayutem alerquutii umyuamkun, taugaam kememkun kevgiurluku assiilnguum alerquutii. Romans chapter 8. Taumek watua pinarqelriartaituq kinkunun imkunun Jesus Christ-amalngurnun, kemgem piullrakun pektenrilngurnun, taugaam anernerkun. Waniwa alerquutiin anernerem unguvam pian Angitellruanga alerquutainek assiilnguum tuqum-llu. Alerquutet pisciigalkiit. Kemegkun pinialiami Agayutem nakmiin qetunrani taivkaraa assiilngiumalriatestun. Assiilnguq pitekluku, pinarqevkarluku-llu assiilnguq kemegmi. Alerquutem assilriim pisqumallra wangkutni qaqitesqeluku. Kemgem piullrakun pektenrilngurni taugaam anernerem piullrakun. Waniwa kemegkun yuulriit kemegtaat umyuaqelarait, taugaam anernerkun yuulriit anernellaat umyuaqelarait. Kemegtaam-wa cumigutellra tuquuguq. Taugaam anernellaam cumigutellra uitanqegcitnguuq unguvauluni-llu. Tuaten kemegtaam cumigutellra inglukutnguuq Agayutmun. Agayutem pisqutiinun maligtaqutenrituq tua-i pingailami. Kemegkun-llu yuulriit ilukegcivkarcigataat Agayun. Taugaam Agayutem anernera ilumuuluni elpecenelkan kemegtaunrituci anernellauguci. Yuk Christ-am anerneranek piilkan elliin yuk'enritaa. Taugaam Christ-aq elpecenelkan temsi tuqumangraan assiilnguq pitekluku, anernerci unguvauq elluaryaraq pitekluku. Jesus-aam unguircestiin Agayutem anernera elpecenelkan, unguircestiin-llu temsi tuquarkaq cali unguvavkarciqaa anernemiikun elpecenelngurkun. Taumek anelgutmaa pinarqutengqertukut. Kemegmun pivkenata, kemgem piullrakun piarkauvkenata. Tua-i kemgem piullrakun yuukuvci tuquciquci. Taugaam anernerkun kemegtaam caliarii tuquskuvciki unguvaciquci. Waniwa tamarmeng Agayutem anernerakun ciuliqagcimalriit Agayutem yukai. Tua-i ciuniullrunrituci teguaruyaram yuucianek civuuranqigtellerkarpecennun. Taugaam irniarurcaram yuucianek ciuniullruci kaigalaucimcetun, Abba, aata! Anerneq ellminek nallunairiuq anernemtenun irniarucimtenek Agayutmun. Irniarukumta-llu paitarkalguukut, Agayutmek paitarkarluta Christ-aq ilakluku. Nangteqellgutkekumteggu tuaten ilakluku cali ucurnarivkaumaarkauluta. Umyuartequa mat'um nunam nangteqnai pitassiarucunaitut ucurnanun Agayutem alairarkamun wangkutnun. Piyurcimalria tamarmi utaqalgirtuq nerinitqapiggluku Agayutem irniarin alaillerkaat. Piyurcimalria tuquarkauluni elkarcimauq. Ellmi piyullermikun pivkenani taugaam elkarcestiin pisquciatun neryuniurutengqertelluku. Tua-i piyurcimalria tuaten angnirciquq tuqum qillerqumallranek Agayutem-llu irniarin angicimallratnun ucurnarqellriamun ilaulluteng. Nallunritarput tamarmi piyurcimalriim yuuniallra teggiurcilriatun man'a ngelkarrluku. Piyurcimalria-llu kiimi pivkenani taugaam wangkuta-llu avalingqellriani naugiqarraallrinek anernerem. Yuuniarmiukut utaqallemteni irniarurtellerkamtenek, temem tau͡gaam utrucimallerkaanek. Mat'umi neryuniurutmi anirtuumaukut. Waniwa alailnguum neryuniurutkellra neryuniurutengqertuq. Kia neryuniurutekciqau tangellni. Taugaam neryuniurutkekumteggu tangenrilkevet utaqaurciqerput qacuiqsaunata. Tuaten-llu anernerem piniatelemtenek ikayuumaakut elluarrluku piicallerkarput nalluamteggu. Taugaam anernerem tungaunani kaigataakut umyuamikun uqamaunani qanrutkesciigalngurmek. Elliin-llu yuvriumastiita yuut ircaqquita nallunritaa anernerem umyugaa. Tua-i anernerem kaigacaki ellualriit Agayutem pisquciatun. Nallunritarput tamaitni Agayutem calilaucia assilrianek kenkesteminun kelgumalrianun pillerkiullermitun. Ciunguluku nallunrilkeni ciunguluku-llu elkartai qetunramitun ayuqucingqersqelluki amaqliusqelluki-llu tauna anelgutkuralriani. Ciunguluku-llu elkartellteni kelgai. Kelellni-llu elluarivkarai. Elluarivkallni-llu ucurnarivkarai. Qaillun tua-llu qanerciqesta mat'umun? Agayun ilikestekkumteggu kia inglukciqakut. Elliin nakmiin qetunrani qunukevkenaku cikiutek'ngaku wangkuta tamamta pitekluta. Ellikunqaa cali canek tamaitnek cikirngaitakut? Kina picetaaruciyunarqa Agayutem cucukek'ngainek? Agayun kiimi ellualriarurcecilria. Kina pinarqellrianun picirkiristengua? Christ-aunrituqaa tuqulleq waniwa imna unguilleq. Maa-i-llu Agayutem tallirpiani uitalria kaigalluta. Kia avvuciiqakut Christ-am kenkiinek? Arenqiallugutem-qaa wall'u nanikuayaram, wall'u nangtaunem, wall'u piitnam, wall'u nuuqitem, wall'u aarnarqelriim, wall'u saskulluarqucaram? Igausngaciatun elpet pitekluten erenrem taktaciatun tuqucimaukut. Ayuqukut qusngitun tuqucimaarkatun. Qang'a, tamakut-wa pingusngaitaitkut kenkestemta ikayuuciatun. Waniwa wii nalirrukenritaqa tuqumun wall'u unguvamun mat'umun, wall'u angilanun, wall'u atanrulrianun, wall'u pinirpaulrianun, wall'u canun maanelngurnun, wall'u canun piarkanun, wall'u canun quyilrianun, wall'u canun aciqvanelngurnun, wall'u canun allanun piyurcimalrianun. Avvutarkaunrilucirput Agayutem kenkiinek Christ-ami Jesus-aami atanemteni uitalriamek. Romans chapter 9. Piciulriamek qanertua Christ-akun iqlevkenii. Umyuaqegtaarama nallunairaanga anernerkun tanqilriakun. Angtuamek angniilucimnek cakviurrlainaucimnek-llu ircaqumkun. Anelgutenka pitekluki. Nakmiin ilanka cuussaarullgutkenka. Aniqlamalriit Christ-amek-llu ayakumallrat wangnun tutesqumayaaqluku. Israel-aaruata ellaita-llu pikngatgu irniarurcaraq. Ucurnarquciq, akquyutet-llu, alerquutet, agayuyaaraq, akqutet-llu. Ellaita-llu ilakait ciuliat. Christ-aq-llu kemegkun yuulgutqellriit ilakluku. Agayun cam tamarmi atanra nanraumali aqvarpak. Aamin. Taugaam umyuarteqenritelta Agayutem qaneryaraa tukniacukluku. Waniwa Israel-aamek kinguvangermeng tamarmirrluteng Israel-aunritut. Kinguvengqengraata-llu Abraham-aam tamarmirrluki irniaqenritai. Taugaam Isaac tumekluku kinguverkaten elkarcimaarkaugut. Waniwa kemegkun yuurtellriit Agayutem irniaqenritai. Taugaam akqutkun yuurtellriit elkarcimaut kinguverkauluteng. Waniwa-ungan akqutem qanellra. Allamiku mat'um nalliini tainqigciiqua, Sara-llu qetunrangciquq. Una kiimi pivkenani taugaam Rebecca-llu qingallermini malrignek angutekun ataucikun Isaac-aakun. Anvailgagnek camek-llu assilriamek wall'u assiilngurmek aturpailgagnek Agayutem picirkiutii cucukiciakun ciumutesqelluku. Caliat pitkevkenaki taugaam elliin kelgicia pitekluku. Aanii qanrucimauq. Amaqliim kevgiurciqaa kinguqlini. Igausngaciatun Jacob-aaqkenkaqa taugaam Esau equkaqa. Camek tua-llu qanerciqesta. Agayun-qaa elluanrilngurmekpiuq? Watqapik. Agayutem tuaten pivkanrilliu. Nauwa Moses-aamun qanellruuq: Takumcukekkeka takumcukciqaqa, naklkekkeka-llu naklekciqaqa. Taumek yuum piullranun wall'u pingnaqellranun atanrituq, taugaam Agayutem takumcukutiinun. Tua-i Qaneryaram qanrucaku Pharaoh. Nangercimauten man'a pitekluku piniqa nasvaumasqelluku elpeggun. Atqa nunam qaingani tamiini qanrutkumaarkauluku. Taumek piugaqami yuk takumcuklaraa, piugaqami-llu yuum ircaqua teggivkalaraa. Qanerciqsaaquten wangnun: Ciin pinarqutkamnek cali nataqutlarta? Kia-llu narurciiqau pisqutii? Usuuq yuungerpet cauyuksit, Agayun-qaa kiumrayugngaan? Piliaq umalriaqaa piliaqestemiinun qanerciquq waten: Ciin tuaten ayuqlua taqsia? Qikuliutem-qaa umyugiucesciigataa qiku? Ellii caliaqellerkanek caqumun tangniqtellriamun ellii-llu caarrliviuluku. Taugaam Agayutem qequqerteni nasvagyugngangermiu nallunrircecugngangermiu-llu piyunarqucini ilalcilriatun nerinisngailliqutekenritai qequqertem caqumakai piyunrirarkamun taqumalriit. Nallunaitesqelluku assiucini angtatailnguq. Takumcukutem caquini imiusngalriit. Ciunguluku uptellni ucugnarllerkaatnun wangkuungramta-llu kelellrini cuussaarrlainaat pivkenaki cuussaarunrilnguut-llu cali. Qanellruciatun Hosea-mek alikaini: Yuk'enrilkenka yumnek tuqlurciqanka, kenkenritelqa-llu tuqlurciqaqa kenkekngamnek. Nani-llu qanrutkumallrungermeng yuk'enritamci tuani Agayutem unguvalriim yuinek aprumaarkaugut. Isaiah-am-llu qayagatkai Israel-aarmiut: Israel-aam yui imarpiim qaugyaitun amllertangermeng Aminakuaraat nallmegteggun anirtuumaciqut. Waniwa atanrem anucimirqecetaarun nunamun tuceciiqngaku mulngakevkenani patagmek. Isaiah-am-llu qanrutkellruciatun ciunguluku: Quyungqarugalriit atanrata kinguvarkameggnek pillrunrilkakut Saatemaatun ayuqsartukut, Gomorrah-tun-llu piyunriumaluta. Qaillun tua-llu qanerciqesta? Cuussaarunrilnguut-qaa elluaryaraq pingnaqenrilngermegteggu unakaat waniwa elluaryaraq ukverkun? Taugken Israel-aat alerquutetgun elluaryaraq pingnaqngermegteggu alerquutetgun unakesciigataat. Ciin, tua-i ukverkun pingnaqenrilamegteggu caliaratgun taugaam alerquutet. Teggalquq pallautngutuli pallagvikngamegteggu. Igausngaciatun tangerrluku Zion-aami teggalqumek elkarciunga yuut pallautekaatnek, qiurmek-llu iqutekaatnek. Elliinun-llu ukvelria kiaresngiatellerkaminun tekisngaituq. Romans chapter 10. Anelgutmaa, ircaquma piyuumiutii kaigatka-llu Agayutmun Israel-naanun piyuq anirtuumasqelluki. Nallunritaqa piyuumiutengqerruciat Agayutmun taugaam taringevkaumanritut. Nalluamegteggu elluaruciq Agayutem cikiutii, ellmeggnek-llu elluarillerkarteng pingnaqngamegteggu. Agayutem elluarucianun tunenritut ellmeggnek. Tua-i Christ-aq alerquutet iqukaat. Tamarmeng ukvengqellriit ellualriarurtesqelluki. Moses-aaq igallruuq kina alerquutet atullratgun elluangnaqellria yuuciqniluku tamakutgun. Taugaam elluaryaraq ukverem pia qanertuq, qaneryaqunak ircaqurpeggun: Kinakiq qilagmun mayurniarta, waniwa Christ-aq atrautnaluku. Wall'u kinakiq-llu camavet atrarniarta, waniwa Christ-aq nuuggnaluku tuqumek. Taugaam qaillun qanerta? Qaneryaram nayuraaten qerrlugpeni ircaqurpeni-llu, waniwa ukverem qaneryarartaa qalarutekllerput. Qerrlurpegun Jesus-aaq qanrutkekuvgu atanruniluku, ircaqurpegun-llu ukveqekuvgu Agayutmun unguircetellrucia tuqumek anirtuumaciquten. Tua-i yuk ircaqumikun ukvelaami ellualriarurrluni, qerrlumikun-llu nallunairilartuq anirtuumaluni-llu. Qaneryaraq qanertuq. Elliinun ukvelria kasnguyugngaituq. Tua-i ayuqngameng cuussaarungermeng Greek-aarungermeng-llu atauciq ataneq tamarmeng ataneqaat. Cikiuteklarai-llu tukuutni tamalkuitnun kaigavikesteminun. Tua-i kina imna kaigalria atanrem atranun anirtuumaciquq. Qaillun-mi yuut kaigavikciqatgu ukvervikenrilkesteng? Qaillun-mi-llu ukvervikciqatgu niiteksailkesseng? Qaillun-llu niiciqat qaneryaryurtaunateng? Qaillun-llu yuut qaneryaryurciqat ayagcecimavkenateng? Igausngaciatun: Quyanaqvagtat it'gat qaneryaryulriit qaneryarakegtaarmek. Taugaam tamarmeng gospel-aaq niisngaksaitaat Isaiah-m qanellruciatun: Ataneq kina ukverta niitellerminek wangkutnek. Tuaten yuk ukvenglartuq niitellerminek, niitelartuq-llu Christ-am qaneryaraan qalarutkumallrakun. Taugaam apnaamci niiteksaitutqaa. Aang, niitellruut, wani-wa niitessagtuq nunam qaingani tamiini qaneryaraat-llu Ellam iquanun. Cali apnaamci Israel-aatqaa taringellrunritut. Ciumek Moses-aaq qanellruuq, caunrilkengarpeciuggun yugteggun ciknavkarciqamci, atanruilegteggun-llu usviilngurteggun qenqerceciqamci. Kinguakun-llu Isaiah kalivyugpek'nani qanertuq, yuartekenrilkema nataqaatnga, nasvaglua-llu wangnek apyutestekenrilkemnun. Taugaam Israel-aat qanrutai waten, Erenrem taktaciatun talligka yagingaagka niicunrilngurnun inglulitellrianun-llu. Romans chapter 11. Apnaamci, Agayutem-qaa yunii pegtai? Qang'a, wiinga-llu Israel-aaruunga Abraham-aam kinguveqlua, Benjamin-aam-llu yuin ilaklua. Agayutem pegtenritai yunii ciunguluku cucukellni. Nalluarciqaa qaneryaram qanrutkellra Elijah, qaillun kaigallra Agayutmun Israel-aat inglukluki. Ataneq, prophet-aat kevgaten tuqutait, navgurluki-llu kuaviten, wii kiima ellirtua, tuqutengnaqaatnga-llu. Taugaam cauga Agayutem kiutii elliinun. Yungqertua malrunlegnek tiissitsaanek Balaam-un ciktaaqsailngurnek. Tuaten-llu maa-i aminakuartangqertuq nakelkuutekun cucukumalrianek. Taugaam nakelkuutekun pimakuni caliatgun pimanrituq. Caliakun pimakan nakelkun nakelkutngunrirciquq. Qaillun tuall? Israel-aat yuallerteng unakellrunritaat cucukumalriit unakaat, taugaam ilait elpegiutut. Igaumaciatun, Agayutem murilkenritmek cikillrui iingit tangrrutesciiganateng, ciutait-llu niitesciiganateng erneq man'a engelkarrluku. David-aaq-llu qanellruuq, Nerevkariciat umyugaunateng negatun ayuqlirili, kapkainartun-llu, petmigtun-llu, akinaurutngurrluni-llu ellaitnun. Iingit takvialivkaumalit tangrrutesciigaliluteng, tunuit-llu qulugngarrlainarluteng. Taumek apnaamci, paallallruutqaa iqluluteng-llu. Qang'a, taugaam inerciigaluciatgun anirtuun tekitellruuq cuussaarunrilngurnun ciknavkarluki Israel-aat. Wani-wa inerciigaluciat tukuutngukan Ellamiunun, pisciigaluciat-llu tukuutngukan cuussaarunrilngurnun, qaillun-mi amllenrulriamek ilakliuciat pitaniarta? Wani-wa qanertua elpecetnun cuussaarunrilngurnun, agayumanrilngurnun ayagcetaungama, caliaqa misturivkaraqa. Cuussaarullgutenka ayuqniarcetnaluki ilait anirturnayukluki. Wani-wa ayakumallrat kenegyagutngukan Ellamiunun, cauciqa ciuniurumallrat. Unguirutnguciquq taugaam tuqumek. Urtaq ciuqliq kenciknarqelriarukan, tuaten-llu tamalkurmi urtaq piciquq. Acilquq-llu kencignarqelriarukan, Avayat-llu tuaten piciqut. Taugaam aalivaam avayain ilait augaumakata elpet-llu aalivaam yuilqurmiutaam avayangaariin usgucimakuvet enaitnun mecuanek-llu pillgucirluki pivaksaqunak avayanun. Pivakekuvet neq'akiu acilqumek aulukinrilucin. Taugaam elpet aulukumacin acilqumek. Qanerciqliuten Avayat ilait aug'allruut usguliutesqellua wiinga. Tamana piciuguq. Augaumallruut ukvenrilucirteng pitekluku. Taugaam elpet asvaituten ukverkun kiingan. Taumek pivaksaqunak taugaam qigcigyugluten. Waniwa Agayutem takumcukenriluciatun Avayat nutemllaat tuaten-llu elpet takumcukngaitaaten. Tangerrluku Agayutem naklegtaucia alingnarqucia-llu avtellrianun alingnaqluni. Taugaam elpet tungevnun naklegtarluni. Naklekuutiini Agayutem uitaurquvet pinrilkuvet elpet-llu augaumanayukluten. Tuaten-llu ellait ukvenrilucirmeggnek ut'reskuneng usguliucimaciqut. Tua-i Agayutem usgutenqigtellerkaat caperqenrilaku. Waniwa augaumallrukuvet aalivaam napaanek yuilqurmiutarmek usgucimaluten-llu nutem ilakenrilkevnun naucecimalriamun napamun aalivaamun qaillun pitalriamek nutem avayallri ataam usgucimaarkaugat nakmiin tememeggnun napamun. Umyuarpeciuggun pivaknayukluci ilama mat'umek nallunrircetqataramci nallunriumanrilngurmek. Israel-aat ilait taringesciigatevkaumaut cuussaarunrilnguut naamarillerkaat ngelkarrluku. Tuani Israel-aat tamarmeng anirtuumaciqut igausngaciatun. Anirturilria tekiciiquq Zion-aamek. Elliin au͡g'arciqaa Agayutaitnaq Jacob-aam yuinek. Man'a-llu akquyutekciqaqa ellaitni assiilnguitnek au͡g'ariskumki. Kaaspelaakun Agayutem taukut inglukestekai elpeci atawaqarpecnek. Taugaam cucukumallratgun kenkai ciuliarit pitekluki. Tua-i Agayutem cikiqengellni kelgillni-llu pinritestarngailaku. Niisnganrilngerpeci Agayutem elpecnek takumcukiciatun ellait niisnganriluciat pitekluku. Tuaten-llu ellait maa-i niisngaksaitut takumcukumallerpeciuggun ellait-llu takumcukumasqeluki. Waniwa Agayutem ayuqluki ilakliuyutai niisnganrilngurtun tamalkuita takumcuknaluki. Atam etuqapigtacia Agayutem elisngacian nallunrilucian-llu. Qanercetaaryar'ai yuarciiganateng tumyar'ai-llu ayuqucingesciiganateng. Kia atanrem umyugaa nallunritellruagu? Wall'u kina ayuqucirturtekellruagu? Kia-llu ciumek cikirtau akiliumaarkauluni? Waniwa elliinek elliikun-llu elliinun-llu cat tamarmeng piugut. Ellii nanraumali akwarpak. Amen. Romans chapter 12. Taumek qarutaaramci anelgutkellriani Agayutem takumcutaucia pitekluku. Temci tunesqelluki agayussuutekluki unguvaluki menuunaki. Agayutmun-llu akurtuyunaqluki waten ayuqellriamek agayuyaaramek pinarquci. Mat'umun-llu nunamun eluciliumavkenaci taugaam allaurrluci umyualinqigtellerpeciuggun nasvagnaluku Agayutem pisqutii assilria akurtuyunarqellria-llu tamalkuulria-llu. Tua-i qanertua nakelkuutekun wangnun tunumalriakun tamarpecennun kina imna umyuarteqesqevkenaku ellminek quyinrurrluni. Taugaam umyuarteqesqelluku ayuqucini murilkelluku. Tuaten Agayutem cikiumataciatun ukvermek yuut pitarrluki. Waniwa amllernek avatengqertukut ataucimi tememi tamalkurmeng-llu avatet ayuqenrilngurnek piyarangqerrluteng. Tuaten-llu wangkuta amllengramta ataucimek temengqertukut Christ-ami allakaqtaarluta-llu avatellgutkukut. Cikiutengqertukut-llu ayuqenrilngurnek nakelkuutem wangkutnun tunumalriim pisquciatun. Ilait qallacaramek kitaki qallatnaurtukut ukvertacimcetun. Wall'u kevgiurturyaramek kitaki kevgiurarput urenkellaut. Wall'u elitnauristekaulria elitnaurillni urenkekiliu. Wall'u qarutaaristekkaulria qarutaallni urenkekiliu. Cikirturilria cikirturili qunukevkenani. Atanirturilriim atanirtullni aulukekiliu elluarrluku. Takumcutalria takumcutarli tengruluni. Kenka piuli malrugnek umyuangqerpek'nani. Assiilnguq pelleryagulluku assilria paukluku. Elluarrluci kenkulluci atunem anelgutkellriatun nanramun alla cingluku. Caliami qacuiqsaunani anernermikun tengruluni ataneq kevgiurluku. Neryuniurutmi angniqili. Arenqiallugtemi cangayunrilli. Piicalaqili qacuiqsaunani. Agayumalriit ikayuqiliki piilutaitnek allaniuryunqeggluni-llu. Nangtesteten atawaqaasqiki atawayulaqina aniqlayuunak-llu. Angnilriit angnillgutekluki qialriit qiallgutekluki. Umyuallgutekluci atunem. Ucurnarqellriit cucukevkenaki taugaam niugteng niukekait ilagarluki. Elpecetnek picalqukevkenaci. Yuk akinauryaqaqunaku assiilngurmek assiilngullgutiinek. Umyuarteqlaqici yugni tamaitni atawakekngaitnek. Piyunarqekan piyunarqetacirpeciuggun yugnun tamaitnun paggluunaci. Kenkumalriani elpecetnek akiunauryaqunaci taugaam Agayutem equqertiinun tunluku igaumiin, "Akinauryaraq wii pikaqa, wiinga akinaurciqua, qanertuq ataneq." Taugaam inglun kaikan nerevkarru meqsukan merrisgu tuaten piluten qamiqurranun kenernek elliilarciquten. Assiilngurmun cirlakevkarpek'naci taugaam assiilnguq cirliqevkarluku assilriakun. Romans chapter 13. Yuk tamarmi niisngakili atanrulrianun. Waniwa atanrulriartailan Agayutem pisqumanrilkiinek. Maa-i-llu ataneput piyunarqucimek cikiumaut Agayutmek. Taumek atanernek inglukilria inglukiuq Agayutem elkartellrinek. Inglukilriit-llu qanercetaarumaarkaugut. Waniwa atanrulriit alingnarqenritut ellualrianun, taugaam elluanrilngurnun. Aliksuumiicaaqanqaa atanrulria. Kitaki elluarrlainarnek calikina, nutaan elluaknauraaten. Waniwa Agayutem pistekaa elpet pitekluten atawaullerkarpenun. Taugaam assiilngurmek calikuvet alingi. Waniwa ellii elliinginaq saskungqenrilan Agayutem pistekngani. Anucimirqecetaalarai elluanrilngurnek calilriit. Taumek niisnganarquci anucimirqecetaarun alingnarqellria kiingan pitkevkenaku, taugaam cali civuurataitellerkarci pitekluku. Tamana-llu pitekluku akiliqurautnek cikiqenglartuci Agayutem pistekngateng. Caliarteng man'a cumigutelaraat. Yugnun tamalkuitnun piarkaci tunikici. Akiliqurautet yugkaitnun. Akiliutet yugkaitnun. Takaqun takarnarqellrianun, qigcikun-llu qigcignarqellrianun. Akiilngungqersaqunaci yugni, taugaam kenkutarkauluci atunem. Waniwa ilaminek kenkilriim alerquun maligtaqua. Inerquutet-llu makut. Akusrarutekiyaqunak, tuquciyaqunak, teglegyaqunak, ilavnek piciliqengyaqunak, ciknayaqunak. Allat-llu alerquutet tamalkuita. Tapqusngai mat'um. Ilan kenkarkaugan elpetun pitarrluku. Kenka caliyuituq assiitellrianek ilaminun. Taumek kenka alerquutnek muircilriaruuq. Tuaten-llu nalluvkenaku Sass'aq pillerkaq, uitnariaci qavallerpecetnek. Tua-i anirtuumallerkarput ukaqsigiinaan ukverraanemtenek. Unuk pellukatartuq, erteqatarluni-llu. Taumek tan'gerem caliarii yuunauput, all'uku-llu aknircailkun tanqiim pia. Nangrunaunata piyualta ernermi pilalriacetun, neryunqellriit taangaryunqellriit-llu piciryarallgutkevkenaki. Asriuyugpek'nata, kasgunarqelrialiurpek'nata-llu, arivatevkenata, ciknayugpek'nata-llu. Taugaam all'uku ataneq Jesus Christaq kemegtaq-llu pivigkirpek'naku. Aglumayullra niisngallrakun. Romans chapter 14. Yuk ukverkilnguq ciuniurciu, taugaam nalirrugnengqerucianek cuqnavkenaku. Yuum ilii ukvertuq piciatun neryugngallerminek, alla-llu ukverkilnguq naunrarrlainarnek nerlartuq. Nerlalriim cangakenrilliu nerenrilnguq, tuaten-llu nerenrilnguum cangakenrilliu nerelria Agayutem ciuniuraku. Cauyukluten allam pistiinek cuqciunarqesit. Nakmiim atanermi ciuqerrani nangerngaciquq wall'u iquciquq. Nayumiqamaciquq-llu, tua-i atanrem tegumiaqsugngiiku. Yuum iliin erneq atauciq qigcikenrularaa ernerni allani pinruluku. Allam taugaam tamalkuita erenret ayuqluki pilarai. Yuk tamarmi nalirrugneriuskili umyuamikun. Ernerem qigcikestiin qigcikaa atanermun. Nerelria-llu cali nerlartuq ataneq qigcikluku quyavikengamiu Agayun. Tuaten-llu nerenrilnguq nerenritlartuq ataneq qigcikluku Agayun-llu quyavikluku. Wangkutnek yuulriartailan ellminek, wangkutnek-llu tuqulriartailan-llu ellminek. Taugaam yuullemteni atanermun yuugukut, tuqukumta-llu atanermun tuquciqukut. Taumek unguvanramta wall'u tuqunramta atanrem pikaakut. Tamana pitekluku Christ-aq tuqullruuq unguirluni-llu ataam tuqumalrianun unguvalrianun-llu atanruarkaungami. Ciin-mi cuqciu ilan, wall'u ciin caunrilkessiu ilan. Waniwa tamamta Agayutem aqumellran ciuqerrani qanercetaarvigmi nangerngaarkaungamta. Igausngiin unguvacimtun qanertuq ataneq ciisqut tamarmeng wangnun cikciiqut, tamarmeng-llu alungutet nanrarciqaat Agayun. Taumek tamamta qanercetaarumaciqukut Agayutmun. Taumek cuqyutaarutenritnaurtukut atunem. Taugaam umyuarput elkarrluku ilamta pallautekanek pinavkenata pisciigalutekanek-llu. Nallunritua nalirrugtevkenii-llu atanermi Jesusaami menuulriartailucianek. Taugaam menuuqestetmeggni cat menuulartut. Nerllerpegun ilavet umyugaa navkan kenkinrituten. Nerllerpegun piyunrircetenrilgu ilavet ukvera Christ-am tuqutekngaku. Taumek atawakkeksi qanrutkevkaryaqunaciu assiilnguuluku. Waniwa qiliim angayuqavia neryaramun meryaramun-llu pimanrituq, taugaam elluaryaramun, uitanqegcitmun-llu angnimun-llu, anernerkun tanqilriakun. Tuaten Christ-amun kevgiulria Agayutmun akurtuyunarqeciquq yugni-llu elluakumaluni. Taumek ciumuutnaurput nepaitnarqelria atunem-llu asvairtaarutlerkaq. Neqkaq pitekluku Agayutem caliara piyunriryaqunaciu. Tamarmeng neqkat menuicaqut, taugaam nerllermikun yuum ilani cangayugcestarkaukuniu assiilnguuguq. Atawauciquq kemegtunrilngerpet, wainamek-llu menrilngerpet, camek-llu atunrilkuvet ilavet pallautekanek wall'u cangayuutekanek wall'u pinialutekanek. Ukvengqertutenqaa. Kitak elpenek pikurarru Agayutem ciuqerrani. Atawaqertuq yuk ellminek cangayuutekailnguq atulallerminek. Taugaam nalirrugnengqellria nerkuni tauna pinarqelriaruuq ukveq atunrilamiu. Waniwa ukvermek kingunrilnguq assiilnguuguq. Romans chapter 15. Wangkuta asvailngurni ukvemteggun ikayurnarqaput asvaitenrilnguut alarculallritnek, wangkutnek arcaqakevkenata. Tamamta ilaput ilukecivkarnauput pinirillerkaatnun. Christ-aq-llu ellminek arcaqakellrunrituq, taugaam igausngaciatun. Picilirtevat piciliutait wangnun tut'ut. Wani-wa imumirpak igausngalriit igausngaut ayuqucirtuutekauluteng wangkutnun. Pektayiitellemteggun qarucimallemteggun-llu qaneryaratgun neryuniurutengqesqelluta. Agayutiin pektayiitnam qaruyutem-llu umyuallgutekliullici atunem, cuqyutekluku Christ Jesus-aaq. Ataucimek umyuangqerrluci nanrarnaurarci Agayun atanemta Jesus Christ-am atii. Taumek ciuniurtaaguskici atunem, Christ-aq ciuniurillruciatun wangkutnek ucurnarillerkaanun Agayutem. Qanrutamci Christ-aq pistengurtellruuq nuugiumalrianun Agayutem piciucia nasvagnaluku. Piciurtesqelluki akqutai ciuliaritnun tunumalriit. Cuussaarunrilngurnun-llu Agayun ucurnarivkaasqelluku takumcukutiinek igausngaciatun. Taumek nanrarciqamken cuussaarunrilnguut akuliitni, atren-llu atuutekluku. Cali-llu igausngauq, nunaniryugci cuussaarunrilngurni yui ilakluki. Waten cali ataneq nanrarciu tamarpeci cuussaarunrilngurni, yuut-llu tamarmeng nanrarlitgu. Cali-llu Isaiah qanertuq: Jesse-m acilqerra tekiciiquq, elli-llu nangerciiquq cuussaarunrilnguut atanirturarkauluki. Elli-llu cuussaarunrilnguut neryuniurvikciqaat. Agayutiin neryuniurutem imirlici angnimek uitanqegcitmek-llu ukvellerpeciuggun. Pikanirniartuci neryuniurutevciuggun anernerem tanqilriim piniakun. Wiinga-llu penggartenritamci ilama, elpeci assilriamek muirumiivci, elitmek-llu imangqerrluci, atunem-llu ayuqucirtuucugngaluci. Taugaam aaqevkenaci makut ilaitnek igaramci neq'angevkarluci takumcukun aturluku Agayutmek taicimalria wangnun. Christ Jesus-aamun kevgausqellua cuussaarunrilngurnun caliaqesqelluku Agayutem kaaspelaara. Cikiutngullrat cuussaarunrilnguut akurtuyunarisqelluku anernerkun tanqilriakun kenciknarivkaumaluteng. Taumek Christ Jesus-aami ukverailutengqertua caliamnek Agayutmun. Alairingnaqngaitua camek Christ-am wangkun calillran avatiini, niisngalriarurrluki cuussaarunrilnguut. Qanllemkun caliamkun-llu nallunaillgutetgun capernarqellriatgun, irr'inarqellriatgun-llu anernerem-llu tanqilriim piniakun. Jerusalem-aaq ayagneqluku Illyricum-llu ngelkarrluku qalarutkumariaqa Christ-am kaaspelaara. Qalaruteksuumiamku kaaspelaaq. Christ-am qalarutkumarillrani pivkenii allam inguqiriliarani nelivkenii. Taugaam igausngaciatun elliinek qanrucimaksailnguut qanerciqaat, niiteksailnguut-llu taringeciiqut. Maa-i-nguuq. Pulengtaq taisciigalutekelallqa elpecnun. Taugaam maa-i ukuni nunani calivigkairucama ullagyuumillruamci-llu. Neryuniurtua tangerrnayukluci Spainamun ayakuma tumekluci. Ilagarraarluci-llu tamaavet ayakuma elpecnun ikayurnayuklua. Watua taugaam Jerusalemaamun ayakatartua agayumalriit kusnguatekaitnek ang'aqlua. Macedoniarmiut Akaiarmiut-llu tengruluteng elliillruameng nuuqitellrianun agayumalrianun Jerusalemi. Quyaluteng tuaten piut, tua-i tuaten pinaqngamegteki. Waniwa atawaqautnek anernellarnek avgucaceteng. Ellaita-llu cuussaarunrilnguut ikayuayunarqait nunamiutartgun. Taumek man'a caliaqa taqumarikumku ellitet-llu tunumarikumki Spainamun ayagciqua tumekluci. Nallunritua-llu tekiskuma elpecnun tekitarkaucimnek Christ-am atawaqaasqutiikun qaqimalriakun. Qarutaaramci ilama atanemtgun Jesus Christ-akun anernerem-llu kenkiikun piicautesqellua Agayutmun. Ukverumanrilngurnun Cutiyami pivkaasqevkenii. Kevgartulqa-llu Jerusalemaamun akurtuyunarisqelluku agayumalrianun. Agayutem pisquciakun ullautnalua elpecnun angnirlua piniryumalua-llu ilakuyucirpecnek. Uitanqegcitem Agayutiin nayurlici tamarpeci. Amen. Romans chapter 16. Elpecnun Phoebe anelgutvut tunaqa. Ilavut arnaq agayuviliurtengulria Cenchreami. Ciuniuresqelluku atanerkun. Ukverumalriit ciuniurilauciicetun ilameggnek. Ikayurluku-llu canek nuuqekngaitnek elpecnek. Tua-i ellii-llu qusgukenglallruami amllernek wiinga-llu ilaklua. Aryuqutemnek qanruskek Priscilla Aquila-llu calillgutegka Christ Jesus-aami. Unguvasak kevvlukek unguvaka pitekluku. Wii kiima elkeknun quyanritua taugaam cali tamarmeng cuussaarunrilnguut agayuviita quyavikagket. Eniigni-llu agayuvik aryuqutmek pikiciu. Kenkekngaqa Epaenetus aryuqutmek pikiciu, Asiami cauqarraalleq Christ-amun. Mary aryuqutmek pikiciu, akunlevceni calilleq taqaunani. Andronicus cunayaq-llu aryuqutmek picikek tungayigka itengqallgutegka-llu. Apostelaani nallunailnguguk, ciumni-llu Christ-amun caullrulutek. Aryuqutmek piciu Ampliatus kenkekngaqa atanermi. Urbanus-aaq-llu calillgutvut Christ-ami, kenkekngaqa-llu Stachys. Aryuqutmek piciu Apelles, atawaqakumalria Christ-ami. Aristobulus-aam-llu ilai-llu aryuqutmek piciki. Tungelquqa-llu Herodion aryuqutmek piluku. Atanermelnguut-llu Narcissus-aam ilai. Atanrem calistek Tryphaena Tryphosa-llu aryuqutmek picikek. Persis-llu taqaunani calilria atanermi. Aryuqutmek piciu Rufus atanermi cucukumalria, aanii-llu wangnun aanaulria. Aryuqutmek piciki Asyncritus, Phlegon, Hermes, Patrobas, Hermas, allat-llu pillgutait. Tuaten-llu Philologus, Julia, Nereus, nayagaa-llu Olympus-aaq-llu. Agayumalriit-llu tamalkuita ellaitni uitalriit. Atunem elpecetnek aryuqutmek pikici melugaryarakun tanqilriakun. Christ-am agayuviin tamarmeng aryuqutmek tuyuraceci. Unayaqamci ilama murilkesqelluki navguriyulriit ilameggnek. Cangayugcetaarilriit-llu narurcillermegteggun elitnaurutnek ayuqucirtuutekllerpecetnek. Taukut ilaganriciki. Tuaten ayuqellriit ataneq Christ-aq kevgiunrilatgu. Taugaam aglumayullerteng kiingan ungacarillermegteggun nanramciluki iqlulalriit cacesqilnguut. Waniwa gospel-aamun maligaarautellerci niitnauyaaquq tamaitnun yugnun. Wii-llu quyakluci. Assilriakun taugaam cali usvitusqumayaaqamci assiilngurkun-llu canganaunaci. Tuaten uitanqegcitem agayutiin. Essetenaaq ciamnauraa it'garpeci aciani. Atanrem Jesus Christ-am naklekician nayurlici. Timothy-m calillgutma aryuqutmek tuyuraci. Ukut-llu Lucius, Jason, Sosipater-aam-llu tungelquma. Wii Tertius, kalikam mat'um igaucestiini. Aryuqutmek tuyuramci atanerkun. Gaius-aam allaneqestema agayuviim-llu tamarmi allaneqestiin aryuqutmek piaci. Erastus-aam-llu nunat akiliurtiita. Anelgutemta-llu Quartus aryuqutmek piaci. Atanrem Jesus Christ-am naklekutiin nayurlici tamarpeci. Amen. Watua pinirivkaryugngastevcenun gospel-aakun Jesus Christ-am-llu qalarutkellrakun. Nallunairumallrakun ukanirpak iirumalriim. Maa-i taugaam nasvaumaluni. Maa-i-llu prophet-aat igaitgun nallunairumaluni tamaitnun atanruvingqellrianun. Agayutem pisquciatun iquklitcuilnguum ukverem niisngallerkaanun. Elliinun kiimi nallutailngurmun Agayutmun. Ucurnarqun piuli Jesus Christ-akun. Amen.